Ер законопроект вай парламент, из Народное собрание Республики Ингушетия яхаш вай орган из, дӀаяхийта законопроект ер в Госдуму о внесении изменений в Федеральный закон о свободе совести и религиозных объединениях яхаш проект ер федерального закона утвердить е аьнна хьалъяхийта. Е проект ер фу яхилга да, вай къаман хьадеш вопрос да, чӀоагӀа серьёзный вопрос да ер, вай масса долча, ер не то что вай къаман, еррига Россе касаться деш да ер, религиозный группашта, объединенешта касаться деш да ер, но вай къаман къаьстта чӀоагӀа касаться деш да ер, пояснительный записка тӀа укхо фу йоах хинначул тӀехьагӀа. Е закон вай парламентас, вай председатель парламентас кулг яздаь, цун заместителас представлять де долаш Госдуму. Е законопроект дӀайохийтача хана укхунна царна пояснительный записки обязательно хила еза, из пояснительный записка, финансовое обоснование, проект закона, мел долаш хӀама приложено да укхунна. Ер цхьан сага ца ховш, цхьан сага ца ховш а фу да, наха ца ховш хинна да ер, бокъонца наха ца ховш хинна хӀама да ер. Пока Госдуме сайта тӀа Ӏочубаьнна, вай гӀалгӀашта из бӀаргагургдац, цийча из гӀалгӀай парламента из нести яьлча бӀаргагургдац. Даже паччахьа селхан из дӀахьоадаьча хана, е проект закона кийчъяь ма йоах аьнначул тӀехьагӀа, паччахьа цецваьнна вар йоах. Из хац сона бакъдар аьлча, из цунна ховш, ца ховш хиннад, но ког хьалъувзе, Ӏоувзе, из ца боарриг хов сона бакъдар аьлча, главайга ца хоатташ. Хьажал, укх законопроекта из фу йоах? Укх законопроекта из фу йоах? ГӀалгӀай къаман ха деза, дийшача наха особенно ха деза. Укхо фу йоах? Пояснительная записка тӀа, пояснительная записка тӀа, дийс. Вторая страница. Пояснительная записка тӀа, хьажал, пояснительная записка проекту федерального закона. Вай гӀалгӀай ба ер пояснительная записка Ӏояздаьр. Вай гӀалгӀаша фу йоах хьажа беза гӀалгӀай къамо. Хьажал укхо фу йоах. Е закон принять де деза йоах укхо. Е закон фу закон да? ХӀара религиозный группа, то есть уж подразумевать дер, скорее всего, маьждигаш хила дезаш да, хӀара маьждиг яхар да из, религиозный группа яхар. ХӀана аьлча около 70 религиозных групп йоах укхо. Укхо фу йоах, гӀалгӀаша фу йоах хьажалаш. Вай депутаташа хьалдахийта да хьона ер, вай председатель кулг яздаь хьалдахийта долаш да из. Пояснительная записка тӀа Госдуме хьалдахийта фу йоах хьажал вай гӀалгӀаша. Вербовщики, йоах, международных террористических организаций используют различные религиозные заведения, основными из которых являются мечети, слабо охваченные контролем со стороны органов местного самоуправления, духовных управлений мусульман, а также правоохранительных органов, йоах укхо. Тхо бакъдар аьлча, тхо юристаш да, но ер хӀама ца кхетадеш, дита йиш йолаш дац, дита лаьрхӀа дац, Дала аьнна дале. Из фу яхилга да, вай парламенте да ер хаттар. Е укх каьхата царна къамаьл хьийга болаш бола нах царна долаш да оаха ер хаттар. Фу яхилга да из слабо охваченные мечети яхар, фу яхилга да, со стороны местного самоуправления, со стороны правоохранительных органов яхар. Вай Республика Ингушетия маьждигаш да слабо охваченный долаш. Местное самоуправление, то есть юртдаьна, мэр городана, мэр, глава района ца ховш. МалагӀа маьждиг да вай Республика Ингушетия, малагӀа правоохранительный органашта ца ховш, фу леладу ца ховш, малагӀа маьждигаш да вайцига. Хьан фу леладу ховш? Мала ма леладу хьо, хьеха мишта бу ховш? Шоана дика хов, зӀамига харцахьа дош аьнначул тӀехьагӀа, оаш фу даь, фуннагӀа даь, малагӀа даь, оаш имамга хьеха бейта боацилга, оаш цига цхьаккха хӀама дайта доацилга ховш ма дий, малагӀа маьждиг да из, оаш дувцар слабо охваченный да яхаш да. ШоллагӀдар ладувгӀалаш, чӀоагӀа хӀама да ахар, шоллагӀа тӀехьа яха. Так, например, по имеющейся информации, только на территории Республики Ингушетия свою деятельность осуществляют 13 таких мечетей с общим количеством прихожан, превышающим более 20 тысяч человек, йоах пояснительная записка тӀа. ГӀалгӀаша Ӏояздаь йоах, гӀалгӀаша Ӏояздаь записка тӀа йоах из Госдуме дӀаяхийтача. По предварительным данным, на территории Республики Ингушетия существует более 70 незарегистрированных религиозных групп. Ряд из них имеет радикальные убеждения, сущность которых сводится к изменению основ конституционного строя и нарушению целостности Российской Федерации, которое впоследствии может вылиться в одномоментное вооружённое сопротивление против государственного аппарата, йоах цар. Ер каьхат яздаьр гӀалгӀаша. Бакъдар аьлча, укх Ингушете мел долаш дола цхьа маьждиг хьаваккхал основы конституционного строя нарушить де гӀерташ цхьа дош аьнна. Нарушение целостности Российской Федерации. Покажите одну мечеть, в которой говорили, что надо отделиться от России. Цхьа маьждиг хьаваккхал из къамаьл дийца долаш дола. Никогда из къамаьл цхьа дош аьнна вола имам оаш латтийтаргвар, фуннагӀа даь, тийшаболх баь, фуннагӀа даь, из оаш дӀа а воаккхаргвар, цига латтийтаргвацар. МалагӀа волаш вола имам. Из цул тӀехьа, который впоследствии может вылиться в одномоментное вооружённое сопротивление против государственного аппарата, яхар чӀоагӀа къамаьл да. Оаш дувцар 13 маьждиг, урус, Даьла цӀен, Даьла цӀенош да уж, Даьла цӀа да из, 13 маьждиг, 20 тысяч гӀалгӀа ва йоах оаш, более 20 тысяч гӀалгӀа дӀачуводаш дола маьждиг. Уж гӀалгӀай одномоментно вооружённое сопротивление е кийчбу уж яхаш, е къамаьл ӀотӀаязъяьр чӀоагӀа гӀалгӀай ба, укх кӀал кулг язъяьр чӀоагӀа гӀалгӀай ба, е закон защитить де Госдуме хьа дӀаводаш вар чӀоагӀа саг ва, бакъда аьлча. Ер чӀоагӀа ирча къамаьл да. Тахан примерно гӀалгӀай бола, гӀалгӀашта болаш бола, эггара мугӀа болаш бола моастагӀашта каьхат дӀа а денна, хьажал, болх белаш гӀалгӀай къаман духьал аьнна, царна белаш боацаш бола, царна дело да ремонт долаш да хӀама. Царна йоазув да ремонт долаш да хӀама. Царна хӀама да ремонт са боккха тийшаболх гӀалгӀашта кийчбе. Ер сога хаьттача, боккха юристашка хаьттача, тхога хаьттача, боккха тийшаболх ба ер. 20 тысяч яхар гӀалгӀай зӀамсага, любое время гӀалгӀай Ӏаьдала, гӀазкхий Ӏаьдала духьала герз бе дела арабаьб, ераш кийчлуш ба яхар чӀоагӀа къамаьл да из. ЧӀоагӀа къамаьл да из, тем более уж деш къамаьл дац, Москве дӀадахийтар из закон кийчдаь. Даьла цӀенош дий, Даьла цӀенош да уж, царна духьала, царна уж зарегистрировать де деза, царна ер де деза, укхун подоплёка ховш ма дий вайна, ер шоай дезаш дола маьждиг зарегистрировать де доацаш, шоай ца дезаш дола маьждиг зарегистрировать де доацаш, шоай иштта нах кхестабе хала хургдолаш беза, ер бюрократически, еррига проволочкаш а, каьхаташ а доаждар духьа дий хьона, шоай нах, шоай безам бар леладеш а, хьаделаташ дӀакъовлаш а кхестар духьа, лицензи дӀа ца енначун, зарегистрировать ца даь долаш маьждиг дӀакъовла, фундамент правовой кийчъеш а каьхаташ ма дий ераш. Ер чӀоагӀа къамаьл да, ер чӀоагӀа ирча къамаьл да сога хаьттача. ХӀана аьлча, ер целый дий хьона десятки тысяч саг, другими словами, къаман гӀазкхий Ӏаьдала, шоана вайна гӀазкхий Ӏаьдала духьал ба ба шоана нах яхаш, е 20 тысяч саг, е 30, е 13 маьждиг яха къамаьл да ер. Кроме того, йоах, незарегистрированные религиозные группы фактически осуществляют при мечетях бесконтрольную пропагандистскую образовательную деятельность, которая впоследствии создаёт предпосылки разжигания различных конфликтов и открытого противостояния с властью, йоах. Вот тоже цу хьалха вай дийцача санна къамаьла подпадать. Ер каьхат Ӏоязъяь уже чӀоагӀа саг ва из, бакъдар аьлча. ГӀалгӀа из вале, малагӀа из вале, е каьхат мишта кийчдаьд ховш дац тхо. Цхьа цӀа ма даьнна тхо каьхата. ГӀалгӀай, гӀаммиг гӀалгӀай къаман зулам хьадаьд йоах, везан Даьла. Ах дош аьнна, ах дош аьнна бусалба сага зе даь волаш вола саг. МалагӀа хилва из, депутат хилва из, хьаким хилва из, малагӀа хилва из, ший къаман илли ма еза саго. Бусалба дина из илли йолаш меца, ший къаман илли ма еза саго. Вот Даьла, у къаман законопроекта зулам хьадаьд йоах хьона. Тоадаьд йоах, Даьла цӀа, цхьа Даьла цӀен зулам даьд йоах укх законопроекта аьнна, илли ма еза саго цхьа хӀаман. ТӀаккха цхьа хӀама пример привести безам бар са. Хьажал. Ер шоллагӀа дола каьхат, ер 2001 году язъяь каьхат ер. Казанцев. Полномочный представитель Южного федерального округа вар вайна. Казанцев яхаш саг вар из. Цо язъяь каьхат да ер. Москву паччахьага язъяь каьхат да цо ер. Цу каьхата тӀа то же самое. Акхар хьа цӀа депутаташ, акхар яхаш беса, хьажал, 2001 году, 15 шу хьалха. Йоах Казанцевас. Наиболее тяжёлое положение сложилось в Республике Ингушетия. Вай къаман касаться деш дахта письмо да ер. Где, по оценкам специалистов, количество боевиков незаконных вооружённых формирований составляет более 20 тысяч человек. Акхар йоах, 20 тысяч саг одномоментно вооружённое сопротивление оказать де мег. Укх чу йоах, 15 шу хьалха язъяь долча каьхата. Но е каьхат язъяь, е каьхат 2001 году, цул тӀехьа вай мехка фу дар бӀарга ма дайрий вайна. Вай фу хилар, боабеш сотрудникаш, боабеш латташ кегий нах, Ӏокхувлаш, хьакхувлаш да хьона. Эзар, эзар, эзар кегий нах, мичаб ца ховш, боабеш, хӀалакбеш моттиг хилар вай мехка. ЦӀий Ӏоухаш, дийнахьа-бийсан нах боабар вайна. ТӀаккха е каьхат хӀанз из хилла баьннаб, из хӀама дӀадаьнначул тӀехьа, е каьхат чура дӀаухийташ бах гӀалгӀай. Одномоментное сопротивление, доккхий хӀамаш, ер де да, вож де да яхаш, Москве каьхаташ хьалухаш бахаш ба гӀалгӀай, е законаш принять де деза яхаш. ТӀаккха саго илли еза ший деш дола хӀаман. ГӀалгӀай парламент хилча, бусалба нах хилча, зӀамига укх хӀаман зулам хьадаргдолаш моттиг хилча, шийна из деза юхатетташ хила веза саг. Тем более, глава республики ва яхаш саг ва. Нах вӀашагӀтеха. Селхан вай бӀаргадайра из. Къадири, тӀарикъ, Къадири, Накъшбанди, суннатаца сайца ба яхараш, суннатаца сайца ба яхараш, берригаш хьавӀашагӀтеха. Цхьа йист яккха еза вай укх хӀаман, вайна юкъе барт хила беза, вайна кхыдолча къаман юкъе нах хьажкӀерта бокъо яц, бокъо хинна яц, цӀаккха гӀертийта бац гӀалгӀаша. Вай моттиг хьанийсъе еза, вай моттиг хьаяккха еза, вопрос решить де деза вай, аьннача метте из я вай. Аьннача метте юкъе вола дани, вай парламента зика яхат кийчъяь хьалдахийтар, ер боккха тийшаболх ба. Цига хьавӀашагӀкхийтта болаш болча наха духьал долаш каьхат да ер. Вай къаман духьал долаш каьхат да ер, сога хаьттача. Укханна зулам хьадергда, укханна йоккха проблема хургья къаман. Ер неправовое поле, незаконное поле дукха нах дӀаоттабеш моттиг я ер. 20 тысяч саг яхар бегаш бац, цхьан сага укх хӀаман тӀа гӀолла дани зулам доале, по российским законам Далла хьалхашка къематдийнахьа жоп дала дезаш кхы моттиг я ер. Цудухьа, бакъдар аьлча, ер хӀама сона хадеш санна хет. Селхан цигача ер вопрос Хьамзатас хьоадаьд, каьхат Хьамзатага хиннад. Ер вопрос Ӏийсас хьоадаьд, ЦӀечой. ТӀаккха цига багӀаш бола имамаша хьоадаьд, ер главайга. Глава республикега дӀахьоадаьчул тӀехьагӀа. Цецваьннавар йоах, ер каьхат мишта нийсденнад ца ховш. Но бакъдар аьлча, со хац сона, куг хьалвувзе, Ӏовувзе ца бохьаргья хул сона парламенте багӀараш, главайга ца хоатташ, но чӀоагӀа надеяться деш да тхо, ер законопроект главас аьнна, парламенте бахачар кхетадаь ер хӀама, ер отозвать еш я ер, ер до сих пор на сайте Госдумы латташ я, укханна доккха зулам хьадергда, ер рассмотреть де дӀайолаенначул тӀехьагӀа ер юхаяккха хала хургья. Поэтому хӀанзехьа ер рассмотреть дилла, уже заключение правового управления Госдумы хьайийцай, положительный. Уже на рассмотрение дӀайолаеш я, ер законопроект срочно отозвать еш я, вай действительно барт бе доахке. Вай къаман юкъе барт бе доахке, вай зулам хьалгӀоргдоацаш хӀама де доахке. Ца доахке, кхыйола планаш яле, кӀалхара дани цхьацца дола хӀамаш дале, тӀагӀолла цаӀ долаш, кӀалхара цаӀ дале, тӀаккха уже, тӀаккха дӀа хӀама дац, тӀаккха Даьлага ба вай болх. ТӀаккха Даьлага ба вай болх, Даьлага ба цар болх. ХӀара шера хьаухаш долаш дола, вай дийца дийцад, из многодетные семьяш дӀадахача дийцад вай 28 миллионов хьаденад яхаш. Сельский специалисташта, учителашта, ветеринарный болхлошта, лорашта, сельский специалисташта более 160 миллионов хьаденад яхаш дийцад вай. Для репрессированных более 600 миллионов ахча да именно гӀалгӀашта хьадайта для разных целей. Из а дийцад вай, сотни, сотни, сотни миллионов да из, несколько миллиардов рублей да из только на социальную политику республики. Из а дийцад вай хӀара шера, укх шера а доагӀаш да из ахча хьа. Из дувцац вай хӀанз тахан. Вай тахан из дувцац. Из-м оаш къаман ха ца ховш, из-м къам шоай фу доах ца ховш, мичахьа шоаш фуд ца ховш, ер цхьа миска къам да, шоай малагӀа готта ца ховш, е со Ӏаяха дийша а боацаш, шоаш мичахьа фуд ца ховш, е шоаш доах шоана аьнначул тӀехьагӀа теша ца тешаш, лела гӀалгӀай. Из-м бакъдар аьлча, хала дале а стерпеть де дар оаха. Из укх шера хьадоагӀаш да ахча, из обязательно цу вопроса къахьега деза, масса болча юристаша къахьега деза, хӀара волаш вола саго къахьега деза, министерство, ведомство болхлоша къахьега деза, главас дӀаала деза, парламентас дӀаала деза, правительствос дӀаала деза, ер да шоана, ер да шоана. Но хӀаьта а цу хӀаман сатохадар оаха хала дале а, мехка зӀамига хий хилча гӀалгӀаша сатохаргда, сатохаш хьабаьхка ба, но е гӀалгӀай, е 20 тысяч гӀалгӀай зӀамсаг, дий хьона, одномоментно арабаьнна герзаш бе дехка, Ӏаьдала духьал латаргба яхаш долаш дола къамаьл чӀоагӀа къамаьл да. Из шун предпосылкаш яле а, е къамаьл чӀоагӀа къамаьл да, цунах сатоха хала да тхона, бакъдар аьлча. ХӀана аьлча, нах боабе болаш дола хӀама ма де, нах хӀалакбе болаш бола хӀама ма де, наха вай къаман зулам хьаде долаш дола хӀама ма де. Кхы долаш дола хӀаман бюджетни вопросаш оаш шоай кхестар АллахӀа ховргда. АллахӀа дикагӀа ховргда оаш фу леладу. Из Дала ший аьннадар ховргда оаш фу леладу. Но е зулам, е къичам, масса долча хӀаман сатоха да, нах боабе болаш хӀама кхестаде. Парламентага яха, главайга яха вопроса кӀезига сакхетам бе, из парламентага, главайга отозвать де ала законопроект. ЧӀоагӀа дехар ду оаха цу вопроса. Народное собрание Ингушетии по законодательству имеет право заниматься законотворческой деятельностью, но, тем не менее, законотворческая деятельность — это не сочинение сказок, да? Далее, в продолжении темы. На мой взгляд, смысл данного законопроекта заключается в дискриминации по профессиональному признаку, так как если бы это был бы не законопроект, направленный в Федеральное собрание, то есть в Госдуму, если бы он был бы принят на уровне субъекта, Я более чем уверен в том, что Государственная Дума забанила бы этот законопроект как не соответствующий действующему федеральному законодательству. Они просто поступили несколько по иному пути и отправили этот законопроект на рассмотрение в Государственную Думу. Но надо смотреть на ситуацию в общем, да, так как они претендуют на то, чтобы был издан федеральный закон. Но если говорить о корне, то речь идёт о людях, которые выбрали для себя в качестве постоянной профессии религиозную деятельность. Это религиозная деятельность, это миссионерская деятельность, проповеди, да. Но мы же сейчас должны учитывать не только то, что ситуация в Ингушетии, и более чем понятно, что эта ситуация раскладывается не в истинном формате. То есть там много оговорок, то, что говорится в записке к этому законопроекту, многое не соответствует действительности. А заинтересованные лица более чем могут узнать правду по этому вопросу, если они сюда или приедут, или проанализируют эту ситуацию. Но мы же говорим о том, что Российская Федерация является многоконфессиональным государством. У нас и православие, и ислам, и многие другие религиозные течения. И более чем сотни тысяч людей занимаются деятельностью в сфере религии. Также официальная политика Российской Федерации за последние годы была также направлена на упрощение бюрократических процедур. А то, что мы сейчас видим, это создание ещё одной бюрократической процедуры на осуществление религиозной деятельности. То есть я вижу, что вот этот законопроект противоречит государственной политике в сфере упрощения бюрократических процедур. И плюс пояснительная записка к данному законопроекту, она не соответствует действительности. Не соответствует. Таково моё мнение как эксперта, юриста. Дополнительно цхьа хӀама да аз по вай парламентага, главайга, бусалба нах ма дий вай дерригаш а, укх законопроекта тхона хьадоаллар зулам мара кхы хӀама хетац. Аз хӀана аьлча, вай юртара имамашта, вай мехкара дийша наха хац ер законопроект фуд, мала да, унах кхеташ бац аьнна хет сона. Ер хӀама юхадоаккхаре бакъахьа дар хет тхона. Главайга дехар ду оаха, ер проект хьажа аьнна, ер юхадаккха аьнна, ер гӀулакх тохкам бе аьнна гӀулакх.